Na takim seli już doszkami zabito, no to żebyś to se ludzie widzieli. Oj, jechali, ja nawet nie pamiętam, ile to się jechało, tyle lat już im zapomniał. Ale taki deszcz był straszny, jak my tu przyjechali, że dzieci malutkie, to nitki suchej nie było, takie wszystko było. My jechali chyba, Cały tydzień my jechali. No. 3 czerwca my już tu byli, a wyjechali, nie pamiętam. Ale 3 czerwca my już tu byli. Straszne było, ale Skąd, się z jakiej przeżyło. wsi panie były wysiedlone? A tam z Gorlickiego, zna pani Nowosądeckie, tam Bartny się nasza wioska nazywa. Maurycy z Nowej Zelandii, serdecznie witamy w naszym seli i zapraszamy gości tradycyjnie chlebem i solą. Welcomes you traditionally with bread and salt. I salt. How to is no, just take it. Salt. Yes. And I must eat. Ja naprawdę serdecznie to dziękuję w imieniu społeczności Lisca. Jest to w mojej pamięci i na pewno w pamięci tu naszych starszych mieszkańców Lisca niesamowite przeżycia, bo jest to pierwsze jedyne ostatnie spotkania takie, które ty organizujesz i za to ty Boże wielki zapłat w imieniu wszystkich Lemki, nie Lem w Liscu, ale tu rozsianych po naszych zemlach. Dziękuję. Dziękujemy. Nie stałoby się to bez tego, że Łemkowie jednak uszanowali swoją kulturę, że tworzą tak słynne łatry i które wzbogacają, jakby odnawiają starą kulturę, która została przeniesiona z Łemkowszczyzny na te tereny. Patrząc po moich mieszkańcach i po gościach, którzy tutaj przyszli, wydaje mi się, że to zostanie w pamięci na bardzo długo i chyba też są zadowoleni, że potrafimy jakoś zadbać o tą swoją kulturę, że jakoś wspólnie potrafimy uszanować to, co nam wpłyli nasi rodzice, bo przecież my nie mamy książek, lektur,
który by można było odtworzyć, tylko to, co nam przekażą starsi pokolenia, rodzice, starsi pokolenia i to, co potrafimy sami stworzyć. Było do tej pory tak, że Łemków przynajmniej na zewnątrz postrzegano się jako ludzi zamkniętych. Były racjonalne przesłanki ku temu, że Łemkowie musieli się zamykać, po prostu nie było innego wyjścia. Natomiast taką przedsięwzięciem chcemy pokazać, że jesteśmy otwarci do świata, że jeżeli świat tylko zechce do nas przyjść, to my chcemy ten świat przyjąć. I okazuje się, że ci miejscowi ludzie naprawdę z olbrzymią radością, z spontanicznością przyjęli tę propozycję. Dla nich jest naprawdę święto. Już od rana znosili stoły, ławki, kupowali kiełbasę, piekli swojski chleb, bo przyjmą oczywiście swojskim chlebem, nasmażyli skwarków. Chcą po prostu przyjąć po swojemu tutaj w Michałowie tych ludzi, którzy przyjechali z różnych części świata i być może nigdy w życiu nie będą mieli podobnej okazji. Łemkowie czekają cały rok, żeby móc się spotkać przy ognisku, przy tym symbolu rodzinnym, które kultywują od bardzo dawnych czasów, kiedy jeszcze wędrowali jak byli jeszcze pasterzami, prawda? I tutaj się spotykamy po to, żeby sobie uzmysłowić, że istniejemy jeszcze, że mamy swoją kulturę, że mamy swoją historię, że mamy swój folklor i że jeszcze istniejemy wbrew temu, co niektórzy myśleli do tej pory, że już nas nie ma. Moja rodzina pochodzi, pradziadkowie mieszkali w Bartnem. I to jest w powiacie gorlickim, byłem, kiedyś to tak było. No a później było przesiedlenie, akcja Wisła i została przesiedlona moja rodzina tutaj, prababcia. No i mieszkamy właśnie w Liscu. Zajęliśmy dom, znaczy rodzina zajęła powojenny dom po niemiecki i od tamtej pory w nim właśnie mieszkamy. Jestem zaszczycony tym, że jestem Łemkiem, dumny z tego jestem bardzo, naprawdę. A co jest powodem do dumy? Ta właśnie odmienność, że mamy własną kulturę, taki swój klimat, że trzymamy się wszyscy razem. Jest właśnie takie imprezy jak tutaj, watry i takie inne spotkania i to zbliża dużo osób. Warunki nasze są słabe tu i my jesteśmy rozproszeni i my musimy tak żyć, w jakich okolicznościach praca, okoliczności nasze nam dyktują. Natomiast to nas przyciąga, takie watry, spotkania, to nam dużo daje zadowolenia i troszeczkę podtrzymuje bycia sobą, czyli przedłużenie życia naszych przodków dalej. Już to trzecie pokolenie, które tu wyrasta, ona, bym powiedział, jest śmielsze jak pierwsze pokolenie, które tu wyrastało na zachodzie, bo było zastraszone. To był pierwszy wstrząs, tak jak te owoce z drzewa, którym się wstrząśnie i opadają, słabsze, tylko mocne się utrzymują. Tak samo i my, część mocniejszych się utrzymało i tak na razie to istnieje. Jak będzie dalej, trudno powiedzieć. A jak się zostaje Łemkiem? No to już po rodzicach albo nie wiem. Po rodzicach, po dziadkach, po pradziadkach. A czy w szkole mówicie, że jesteście Łemkami? Ja nie.
To znaczy, czasami. A dlaczego nie? A bo ja nie lubię tak, żeby mnie przezywali potem No właśnie. łemek i Inni, gdy są na przykład jakiś kolega, który na przykład mnie albo Marysię nie lubi, to zawsze nas przezywa. Jak przez? Na przykład od Łemków, Ukraińcy, takiego. To jeszcze się dzieje w szkole, tak? Tak. I co wtedy czujecie? No, że jest nam Taki przykro. smutek w sobie. Ja czuję, że jak pani mówi do mnie Łemko, to ja czuję, że satysfakcję i dumę. Ja też tak. Najtrudniej nauka tańca szła Gruzinom i Nowozelandczykom z tego względu, że są duże różnice kulturowe. Choćby ze względu na to, że oni nie mają tańców w parach, prawda, jak pani zapewne zauważyła. Tańczą osobno dziewczyny i tańczą osobno chłopcy. Tak więc taniec w parach typu polka czy walc był dla nich nowością i stwarzało im to niemałe problemy. Na pewno pewne doświadczenie kulturowe, to znaczy poznaliśmy inne kultury, Nowa Zelandia, Gruzini, które są całkiem odmienne od naszych. Bo na przykład kultura Słowaków, Rusinów i naszych jest bardzo spokrewniona, mamy te same elementy. Natomiast Nowa Zelandia to jest całkiem jakby odrębna grupa. A oni was czegoś nauczyli? Nie zdążyli. Oj, raczej nie. Nie mieli okazji po prostu. Brakuje nam właśnie czasu, żeby się spotkać wspólnie jako grupa i porozmawiać. Nie jako członek zespołu, tylko jak człowiek z człowiekiem, kolega z kolegą. Utopce, takie duchy pracze, które pojawiają się nad wodami nago i piorą długimi piersiami. One występują właściwie we wszystkich kulturach ludowych i nic dziwnego, że występują w kulturze łemkowskiej. My nie wszystkie te eksponaty będziemy tutaj, tak powiem, ujawniać, niektóre będą w domyśle, ale tam właśnie powstają takie zjawy i wiedźmy, które będą tutaj między zarośli się wyłaniać. Wykroczyłabym się, kawał bym
Na pewno te spotkania pozwoliły Łemkom na lepsze poznanie świata, a światu na poznanie Łemków. Ja słyszałem takie rozmowy między starszymi osobami, które mówiły, a to ty Indianę odkal. Także podejrzewam, że w świadomości ludzkiej, w świadomości starszego pokolenia Łemków w ogóle termin Maorysi nie funkcjonował. Natomiast na pewno nam wszystkim pozwoliły także na przełamanie pewnych stereotypów, pewnych barier myślenia. Pozwoli nam na wyjście z opłotków takich życia z jednej strony w małych środowiskach wiejskich, małych środowiskach, nie wiem, lokalnych, wyjść do szerokiego świata. To po pierwsze. Po drugie, sądzę, pozwoliły nam być może być pewniejszymi siebie w tym środowisku, w którym mieszkamy, bo nagle staliśmy się bardzo atrakcyjni również dla ludzi z zewnątrz, czyli nie było to cenne doświadczenie dla samych Łemków, dla samych mniejszości, ale sądzę bardzo ciekawe, cenne doświadczenie dla większości, które uczestniczyły w naszych widowiskach, w naszych spektaklach, w naszych propozycjach. Pamiętam, jeden długi pobyt, kilkutygodniowy w górach, 30 lat temu. I to tak jak było dzisiaj. I pierwszy raz tam, wtedy dopiero powiedziałbym, wyrosła we mnie, czy odrodziła się świadomość, że jestem jednak z pochodzenia góralem i Łemkiem. Mając wtedy 17 lat. I to od wtedy tak chyba zostało. I gdzieś jednak, kiedy się słyszy melodie, które słyszałem w dzieciństwie, mając lat 7, 8, 10, kiedy śpiewało się na spotkaniach, no troszeczkę w zamkniętych kręgu. Chociaż teraz z czasem bardziej otwartym, bo sąsiadów wychowują się w środowisku i mając kolegów i przyjaciół Polaków i do dzisiaj, powiedziałbym się, byłem świadkiem docierania się społeczności tych dwóch, czyli wzajemnych. Czyli do dzisiaj pozostajemy przyjaciółmi. I jak wyżej. Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo. Moglibyście pisać zaświadczenia o utworzenia Centrum Kultury Lękiwskiej. Po prostu nie powstaje ten dom kultury. Tak, bardzo ładnie. Bo każda narodowość ma prawo, nie? Istnieć w ogóle w tym kraju. Nie jesteśmy Łemkami, ale jesteśmy za tym, żeby to powstało, żeby się ta tradycja utrzymywała, nie? No bo przecież Łemkowie to też jest społeczeństwem polskim, nie przybyła w tym kraju, prawda? I tak uważam, że powinna ta kultura się utrzymywać, nie? Są to listy, na których widnieją podpisy ludzi, którzy opowiadają się za stworzeniem Centrum Kultury Łemkowskiej w Legnicy. Ludzie chętnie dawali podpisy, nie tylko Łemkowie, jak i Polacy też chętnie podpisy dawali. Dosyć szybko te podpisy zebraliśmy. Myślę, że bardzo dużo wynosi z domu, wynosi się poprzez dziadków, poprzez rodziców i bardzo ważne jest to, czy oni przekazują nam tą kulturę, tą tradycję. Samo przekazywanie naszej mowy w domu rodzinnym jest niewystarczające. Ta mowa często się różni. Inaczej mówiło się na zachodzie Łemkowszczyzny, inaczej na wschodzie. Potrzeba jest taka, aby to wszystko usystematyzować. Dobrze by było, gdyby takie nauczanie języka łemkowskiego odbywało się
powiedzmy w części szkół, tam gdzie zamieszkują Łemkowie. Kalina, kalina, czubaryky, czubczyky, kalina, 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 czubaryky, czubczyky, kalina. Tam stojała dziewczyna, tam stojała dziewczyna, stojała dziewczyna. Czubaryky, czubczyky, dziewczyna, stojała dziewczyna. Czubaryky, czubczyky, dziewczyna. Kwit z kaliny łamała, kwit z kaliny łamała, łamała, łamała. Czubaryky, czubczyky łamała, łamała, łamała. Czubaryky, czubczyky łamała i w puczeczky wiązała, i w puczeczky wiązała, wiązała, wiązała. Czubaryky, czubczyky wiązała, wiązała, wiązała. Czubaryky, czubczyky wiązała. Łemkowie nigdy nie byli separatystami. Zawsze, ponieważ stanowiliśmy mniejszość narodową, z konieczności musieliśmy dobrze żyć z sąsiadami, żeby nie było konfliktów. I z tego co wiem, to nigdy nie było konfliktów, a żyliśmy między Słowakami, między Polakami, z Cyganami, z Żydami, prawda? I ja osobiście nie przypominam sobie, żeby Łemkowie stanowili jakiś konflikt z kimśkolwiek. Także wydaje mi się, że otwarcie się na tą taką szeroką społeczność międzynarodową do Łemków to raczej służy. Łemkom to służy. Pod wpływem wydarzeń, które w ostatnim tygodniu wydarzyły się w Legnicy, w Sokołowsku, w Sztabnie-Zdroju, radni Sejmiku Dolnośląskiego dyskutowali powołanie komisji do spraw mniejszości narodowych i etnicznych w Sejmiku Dolnośląskim i powołanie stanowiska pełnomocnika do spraw mniejszości. Ten festiwal uświadomił ludziom potrzeby powołania takiego stanowiska i to jest, sądzę, niesamowity sukces z tych spotkań. Karpatach sumne dni nastają, bo już nasze Łemki góry opuszczają. Tam w górach Łemkowie od wieków zajmowali tereny górskie. Łącznikami między wsiami oddzielonymi górami byli tzw. mandrownicy, wudrównyci, czyli wędrowcy. Przynosili wieści ze świata, opowiadali legendy, śpiewali pieśni. Odegrali oni ogromną rolę w kształtowaniu poczucia narodowej odrębności Łemków. W 1947 roku w ramach odwetowej akcji Wisła Łemkowie zostali brutalnie wyrwani ze swojej ojczyzny, z Beskidu Niskiego i Sądeckiego. Mija 55 lat od pamiętnego czerwca, kiedy to łemkowskie rodziny, które pozostawiły w Karpatach nieskoszone pola, zajmowały po niemieckie zdewastowane gospodarstwa, 2-3 rodziny na jedną wieś. Żyją tu już od ponad pół wieku. 15 000 osób. Co dzisiaj podtrzymuje ich narodową tożsamość i poczucie wspólnoty? Kto i co pełni dzisiaj rolę dawnych mandrowników? А možda родина да јака? Они пришли, незнайоми з Јасна пришли до Хорватија. Тепер будеме мати 110 років
jak Němci przyszli do Chorwacji. Było Bo my docenienie od jako... Gorlic pochodzimy. Do Gorlic pochodzicie? A mamy... Z Czarnej od Uścia. Czy młody tak, говорять- młode wasze гадають dzieci по-ємкоски? rozmawiają po-ємкоски? Nie. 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 Tak rozumію. nasze dzieci nasze dzieci розмовляють. А діти так ваші хентно шах вчать по-лемківськи гадати, хотять в ogóle śpiewaty, gadати czy nie? Знаю. Aha. No ja wszystko rozumiem, co on gada. Wszystko. Człowiek, który przyjechał ileś tam kilometrów, setki kilometrów, rozmawia z nami po emkowsku i w sumie i pochodzi stamtąd, gdzie nasi rodzice, nie? Bo dopiero na tych 55 lat to dopiero tak pierwszy ten zespół. No w Legnicy może było, ale u nas tutaj nie, no bo do Legnicy trochę nam daleko, no nie zawsze możemy dojechać, nie? Ale To znaczy, tutaj na przykład... ja mówię, może powiem taką rzecz jeszcze. Taki festiwal docenia ludzi, Łemków, którzy mieszkają tutaj, na tym terenie. Po prostu docenia ich, że po prostu jak tutaj można powiedzieć właściwie jeszcze, nie odstawia ich tak zwane na boczne tory, tylko po prostu chce z tymi ludźmi się tu spotkać, chce ich docenić w ten sposób, że tu mieszkają, tu żyją, tu po prostu mówią swoim językiem, nie wstydzą się, nie boją się, już w miarę żyją spokojniej, bo kiedyś trzeba było się jeszcze na ulicy oglądać, czy ja mogę coś powiedzieć po emkowsku, czy nie. A w tej chwili bardzo spokojnie, na luzie, już po prostu tak się czujemy bezpieczniej, że mimo tutaj nas, takiej małej grupki, ale ktoś jeszcze się do nas dołącza i tworzy taką jedną w sumie rodzinę łemkowską. Łemkowie w ciągu ostatnich kilku lat stanowią niewątpliwy fenomen, jeśli chodzi o wyjście mniejszości naprzeciw większości. Jest to właściwie zjawisko, myślę, fenomenalne w skali ogólnokrajowej, dlatego że mniejszość stara się integrować większość. Myślę, że Łemkowie nie tracą na tym, a zyskują chociażby przez to, że że zmieniają jak gdyby w części również poprzez swoje działania, takie jak chociażby organizacja festiwalu, zmieniają w jakimś wymiarze postawy Legniczan i nie tylko Legniczan, postawy zachowawcze wobec mniejszości narodowych. Наша парохія є невелика, бо личить лише 54 родини. Збогуші лемки в 47 році, котрі мали лем годину часу, щоб опустити свої рідні села, свої коріння, котрі лишили там, забрати те, що могли. Церковні родини забрали те, що було найдорогоцінніше, взяли Євангелія на престольною, котра на престолі святим в алтарі є, вона читається в церкві, привезли ікону Матері Божої, котра є на процесі, крест, котрий є в притворі, і книжки літургічні, котрі są bardzo драгоценні в нас. I to jest bezpośrednia связь z рідною церквою, czyli zabrali bogactwo duchowe. I to bogactwo duchowe w nas w cerkwi зберігається, і коли користаємо з тих речей, Na terenie naszej gminy zamieszkuje mniejszość łemkowska. 55-lecie przybycia na tę ziemię
ludzi z Łemkowszczyzny przejawia się, tak widać, no, radosnymi spotkaniami, które no, nie są wyrazem krzywdy, którą tu przywiezie, tylko właśnie radością i wybaczeniem, bo tak to odbieram i uważam, że ta społeczność dzisiaj wie, że tu jest jej miejsce i tu my jako samorząd stwarzamy do tego warunki, żeby mogli się tu czuć jak prawdziwi gospodarze tych ziemi. Jest to dzielnica, która była chyba po tamtym stronie Zakaczawy. Jest to dzielnica no, dość dużo i patologii, i takiego środowiska, gdzie właściwie biednych, myślę, ludzi. Jest to cud. Jest to cud, co przynosi może radość, uśmiech, słońce i dzieciom, i widzę dorosłym, bo jednak obserwuję od niedzieli, że dużo też. Cud zobaczenia czegoś innego. Zobaczenia tego, co piękne, ja myślę. Trochę jest dań ze starej łemkowskiej kuchni. To są chomiłki z miętą, to są takie paszteciki, co my tu jeszcze takiej mamy ze starej kuchni, barszcz, pierożki, oto co jest. Chciałem zorganizować coś dla wszystkich mieszkańców wsi, niezależnie od tego, czy to są Łemkowie czy Polacy. Łemkowie przyjechali tutaj w 1947 roku po akcji Wisła. Z początku przyjechały do tej wsi 2 rodziny, a potem, ponieważ były puste domy, ludzi z ich wsi, które zostawili tam w górach, jakoś się dogadywali, spotykali, wymieniali i przyjeżdżali, skupiali się. Tak się stało, że na Wysokiej obecnie mieszka no, połowa to są Łemkowie. Mamy poczucie dumy może tak to określmy, że my, może taka mała grupa, potrafimy zorganizować dla większej grupy, chociażby tutaj mieszkańców, coś od siebie, prawda? Jest to może rodzaj nawet podziękowania za to, że naprawdę jak przybyliśmy, czy moi rodzice opowiadają mi, dziadkowie, tutaj, przynajmniej do tej wsi, tu nigdy nie było problemów, jakichś konfliktów, czy religijnych, czy narodowościowych. Nikt nikomu nie powiedział jakichś tam obraźliwych słów. Być może jest to forma podziękowania, że no tak się potoczyły losy, mogliśmy gorzej trafić. Myśmy trafili do ludzi.
chyba już pomału Łemkowie znajdują swoje miejsce na ziemi. Niestety odchodzi to pokolenie, które wracało w myślach, wracało dosłownie, a młodzi, aczkolwiek jest to smutne stwierdzenie, sądzę, dla naszych przodków, chyba wrasta już w nową rzeczywistość, w te miejsca, w których przyszło na świat, w którym dojrzewało, aczkolwiek wędrują, ale może w inny sposób. Wędrują w okazji wad, wędrują po Karpatach, być może w innych okolicznościach jeszcze będą chcieli wracać, ale na dzień dzisiejszy chyba już mają swoje miejsca i trudno będzie im zmienić miejsce zamieszkania. No to jest dla mnie egzotyka pewnego rodzaju. Bardzo się ucieszyłam oglądając. Coś niesamowitego dla nas tutaj, gdzie prowadzimy takie życie spokojne, zrównoważone i raptem taki zespół. A rzeka jaka? Dufla. Dufla? No. Rzeka? Mniej więcej wiem tak na mapie. Bardzo często na drodze do szkoły spotykałam właśnie takie grupy cygańskie. I wtedy z całą gromadą koleżanek, kolegów przysłuchiwaliśmy się tym piosenkom, tańcom. Byli dla nas bardzo ciekawi. I całymi godzinami potrafiliśmy tam albo siadać gdzieś niedaleko, albo stać i przyglądać się im. I właśnie dzisiaj mi się to wszystko przypomniało. Ten dar od Łemków dla dzieci Domu Pomocy Społecznej, dla mieszkańców dorosłych Domu Pomocy Społecznej jest na pewno wielkim wydarzeniem artystycznym i kulturalnym. Do dzieci szczególnie trafia dźwięk, kolor, barwa i to daje im największą radość. Iguana mía, ¿para dónde vas? Que me voy al puerto de libertad. Que será mentira o será verdad lo que está diciendo la gente. Ya que dicen del puerto la novedad. Si no tuviera poco, será que Tarí tan fea. Iguana tan fea. Que se sube al palo. Se zarandea. Pone sus huevitos. Luego se apella. Que se vea al espejo. Porque está muy fea. Es lo mismo. Para que si lo crean. Dicen que la iguana muerde, pero yo digo... Rola takich krzewicieli kultury łemkowskiej no, spoczęła na ludziach młodych, którzy nie pamiętają tamtych czasów i to zupełnie inne pokolenie właśnie przejęło tą pałeczkę i odnowiło rzeczy, o które nie pytało rodziców, ale dziadków, bo już rodzice pewnych rzeczy nie wiedzieli. To jest wielka zasługa Jurka Starzyńskiego i jego zespołu Kyczera i innych zespołów łemkowskich, takich jak Łemkowyna z gór. Propagując swoją kulturę, swoje tradycje, już w ten sposób tą tożsamość jak gdyby propagują i wychodzą poprzez te działania z jakiegoś kompleksu, którego nabawili się w wyniku tego, że przez ostatnie 50 lat ich działania były tłamszone, niwelowane zupełnie. Myślę, że tego typu imprezy w głównej mierze podnoszą na duchu całą społeczność łemkowską i uświadamiają jej, że Łemkowie tak w zasadzie nie są niczym gorszym od pozostałych mniejszości, czy nawet większości. W ten sposób sygnalizują swoją obecność w sposób taki bardzo zdecydowany.
pamiętam, tak, ja pamiętam to, choć miałam tylko 10 lat, ale ja wszystko pamiętam. I potem jak pojechałam tam, choć tych domów już nie było, wie pani, a porozbierane, ale ja to wszystko pokazywałam, bo mąż mu się śmiał, że bo ty tylko mówisz tak, że wiesz, ale wszystko mu pokazywałam, o tu był taki dom, tu był ten, także wszystko i tak jak teraz tak się patrzę, choć domów nie ma, ale tak po kolei całą wieś ja bym mu powiedziała, gdzie kto mieszkał, chociaż domów nie ma. Bo ja swoje wnuki na przykład biorę tam, bo chcę, żeby oni wiedzieli, jak ja kiedyś żyłam tam, swój dom pokazuję, nocowaliśmy tam w moim domu, nie? No i całą rodzinkę wzięłam tam i mówię, no bardzo im się to podobało. Dobry wieczór pani i panowie. Dobry wieczór państwu. Serdecznie witamy na 17. Festiwali Ukraińskiej Kultury. Serdecznie witamy. Na 17. Festiwalu Kultury Ukraińskiej Sopot 2003. Witają państwa Maria Stepan i Jarosław Kulczycki. А сьогодні забираємо вас у подорож. Поїдемо усі разом в українські Карпати. Карпати до Лемків, Бойків, Гуцулів та Буковинців. Zabierzemy dzisiaj państwa w podróż w ukraińskie Karpaty. Odwiedzimy Łemków, Bojków, Hucułów i Bukowińców. Ale Mario, u nas na ludzi, którzy mieszkają w górach, mówi się po prostu górale. Tam також. No dobrze, to uporządkujmy. Hucuł, Góral, Bojko, Góral, Łemko. Góral. No to jak to jest w takim razie? В Україні Карпати великі,
Отож і почали наш концерт «Сонце з полонини». Rozpoczynamy uroczysty galowy koncert 17. Festiwalu Kultury Ukraińskiej Słońce z Połoniny. Koncert ten otworzył zespół pieśni i tańca Dumka z Górowa i Łoweckiego. Czym dla polskich gór jest Dunajec, tym dla ukraińskich Karpat jest Czeremosz. Od tej pięknej górskiej rzeki swoją nazwę wziął zespół, który przyjechał do nas z Węgorzewa. Перед вами Черемош і закарпатський танець «Гуцулка». Перед вами гурт автентичного співу. Послухайте, будь ласка, пастуших пісень. Posłuchajmy pieśni pasterskich w wykonaniu gości z Lwowa. Przed Państwem trio Rodowic. Ой, святе Юре, ой, святе Юре, казав нам і зробити. Ой, святе Юре, ой, святе Юре, би віночки їздити, би віночки їздити, ходить по намає.
Utworzony przez młodych ludzi z Dolnego Śląska Łemkowski zespół pieśni i tańca Kyczera swoją siedzibę ma w Legnicy. Na program zespołu składają się tradycyjne pieśni i tańce, ale także widowiska folklorystyczne i nie tak dawno temu na kolejnej biesiadzie weselnej w Węgrowie mogliśmy w ich wykonaniu oglądać Łемковське веселе. Ансамбль існує вже більше 10 років. Його членами є молоді лемки, співають, танцюють. І так буде сьогодні. Перед вами Кичера і в'язанка лемківських танців. На сцену запрошуємо гуцульський ансамбль пісні і танцю. Привітаємо дримби, цимбали, трембіти і найважливіше гуцулів з Івано-Франківська. Przed Państwem huculski zespół pieśni i tańca z Iwano-Frankowska.
chwilę przed Państwem po raz kolejny huculski zespół pieśni i tańca z Iwano-Frankowska, do którego później dołączą pozostałe występujące dziś zespoły ludowe. Ой, як би я
Zostawiamy muzykę tradycyjną, ludową, a teraz na tej scenie gościć będzie folk, jazz i rock. Olsztyński zespół Chorpyna jest Państwu doskonale znany, między innymi z koncertów organizowanych przez program Drogi. Давайте ближче! Їх є тільки 6. В Горпині співають і українці, і поляки, а поєднала їх любов до музики, до української музики. Chorpyna to wiedźma z ogniem i mieczem, a jak zapewniają członkowie zespołu, ich muzyka jest równie dzika. Chorpyna! А ну давайте! Хоп, хоп! Fajna żynki serdyna, a u świnki solonyna, a jest ryby smaczna juszka, a dziewczyna pepa z nóżka, ostra puska, szczupaka, a dziewczyna nie taka, a styknie ostry smyk, ostry dziewczyny jazyk, obcia dręcia, obcia cia, fajna dziewczyna, obcia dręcia, obcia cia, a u świnki solonyna, obcia dręcia, obcia cia, fajna dziewczyna, obcia dręcia, obcia cia, a u świnki solonyna. Duża, smaczna skórka zupa, a w dziewczyny dobra, rosą dobry zmusata, obciał, obciał, obciacia. Oj, kukuryku, nie lubię ja świńską pyku, a lubię ja świńskie salo, lubię świńską soloninu. Obcia, dręcia, obciacia, fajna dziewczyna, Chorpyna, obcia, dręcia, obciacia, a u świnki solonina. Obcia, dręcia, obciacia, fajna dziewczyna, obcia, dręcia, obciacia, a u świnki solonina. Руки вгору! Увага, всі разом! Файна дівчина! А у свинки солонина! Файна дівчина! А у свинки зараз ви! Chorpyna! Не чути? Chorpyna! Fajna dziewczyna! Dobry wieczór, Sopot! Jak nas czuty? Ruki wgorą! Співаєте разом з нами? Тут не чути нікого. Пісня «Пиво».
ходиш на роботу, сидіти вдома, тебе немає більше сил, на дворі спека, ти п'єш весь час холодну воду, ти п'єш і знаєш, що скоро тріснеш, як той віл. Дивись на нас, роби так само, як і ми. Кидай той квас, не пий ту воду, покажись межі людьми. Дивись на нас, ми сидимо тут від зими. Проводим час, свій вільний час, віддав на пиво п'ємо ми. Руками на рогу ідемо ми на свіже пиво на бігу. Хто знає нас, той не проводить дурно час. Давно чекає на вас у барі кухоль пива екстра-клас. Everybody! Пиво, пиво, п'ється весело і живо. Пиво, пиво, п'ється весело і живо. І руки вгору. Пиво, пиво, п'ється весело і живо. Пиво, пиво, п'ється весело і живо. І всі вгору. Якщо миле, то пийте пиво цілий день. Якщо є час, то пийте пиво за нас. Опіки, п'ють пиво, пиво оболонь. Принципіально за те, ми п'ємо львівське золоте. Пиво, пиво, п'ється весело і живо. Ей, живо! І руки вгору! Пиво, пиво, п'ється весело і живо. І всі разом! Пиво, пиво, п'ється весело і живо. Ліва сторона співає разом з нами! Пиво, пиво, п'ється весело і живо. Ще раз! Пиво, пиво, п'ється весело і живо. Пиво, пиво, п'ється весело і живо. Дякуємо, добрані! Zespół powstał w Lwowie, ale kiedy stał się ukraińską gwiazdą pierwszej wielkości, przeniósł się do Kijowa, który dziś jest wspaniałą, tętniącą muzycznym życiem metropolią. Nagrali już 4 płyty i cały czas utrzymują się w ścisłej, rockowej czołówce Ukrainy. Останній альбом гурту «Суперсиметрія» продався в накладі 200 тисяч. Що цікаве, слухають цього гурту усі, малі і великі. Коли я була у Києві 3 роки тому, я питала киян,
Кияни, чого ви слухаєте? І відповідь завжди була одна. Океану Ельзи. І це не помінялось до сьогодні. Czego słuchacie na Ukrainie? Okean Elzy! Чесно мені скажи, як тебе звати? Спасти би десь, або лягти. Губи твої зовсім не хочуть чекати. Вітер заливає чоло, впали мости. Кава кишка, не кишка, не кишка, дуляє ліжко. Там осна літає, лай, лай. Кава кишка, не кишка, не кишка, ти до мене ліжко. А далі не питай, не питай, не питай. А є. Давно ми не добігли до хати. Часу нема для теплоти. Але мені зовсім не хочеться знати, хто в тебе є і в кого є ти. То була весна. Моя весна. Мене взяла весна. Тобі дала весна.
last night. Married, I last night. Dark hair, I last night. Oh, baby. Hey, there's a day, my